Nā, whai muri tata tonu i taua hui ka tū ngā tohu whakanui i ngā kairipoata Māori. Tokotoru ngā kairipoata o Te Karere i tautapatia ki ngā whiringa toa mō te kairipoata reo Māori rangatira o te tau. Ko te kaupapa a Te Ōkiwa McLean i kōwhiri ake ko te aro a tana kaupapa i hāngai ki tētahi tangata kāinga kore me te aha i riro tohu paetahi ia mai Te Whare Wānanga Aronui o Tāmaki. Ko te tuakana o ngā kairīpoata a Irena Smith i tautapatia mō tana whawhati i te kaupapa ko te hahū e te ope o Tūmatauenga ngā mahuetanga o ngā hōia e takoto ana ki Āhia. Mutu rawa iho ko te ringa tōhao nui a Rapaera Tāwhai i whai wāhi ki ngā whiringa toa mō tana kaupapa motuhake i aro pū ki te pōti kāwanatanga, arā, ki te pakanga mō te tūru o te waiariki. Ka mutu ko te toa whakaihuwaka o te tau, ko te uri nō Tūhoe me te whānau a Apanui, a Rapaera Tāwhai. Mihi nui hoki ki te ki te hunga e whakapau kaha nei kia puta te reo ki ngā kāinga maha huri noa i te motu. Ko tātou te hunga whakarauora i tō tātou reo, nō reira kia kaha tātou, kia eke, kia eke anō te reo ki tētahi taumata, ā, ki tētahi taumata e rongo ai te reo ahakoa ki hea haere ai tātou. I puta te ihu o te kairipoata nō Native Affairs a Yulia Leilua i te wāhanga reo Pākehā o Ngā Tohu Kairipoata Māori o te Tau mō tana whakatewhatewhanga i aro atu ki ngā tamariki i atawhaia e te kāwanatanga. Nā whai anō, tautapatia koia tonu te kairipoata Māori o te tau. Na, ko te taniwha tonu o te ao pāho Māori, a Tākuta Hāre Williams i whakawhiwhia ki te tohu whakamahara i a Whai Ngata mō āna koha nui ki ngā kawenga pūrongo Māori, te rāngai pāho Māori me te mātauranga. Ko ētahi o ngā mahi rangatira i oti nei i a Tākuta Williams, ko te whakahaere i te teihana Radio Aotearoa me tana whai wāhi nui ki te whakatū kaupapa whakangungu i ngā pia Māori o te rāngai whakaata.